Nyob zoo yom, yog tias thaum uas qhov ntawd uas lawv sau ntawv tuaj rau koj es koj pheej saib tsis tau na yom, ces kuv los kuv kuj tsis tau siv ntau thiab, tab sis mas raws li kuv siv xov tooj no ces lawv kuj qhia kom siv li no xwb ces kuv kuj paub siv li no xwb, tab sis kuv kuj tsis paub tias xyov kuv xauj puas tau tag thiab. Tab sis yog tias thaum koj siv ces koj mus hauv lub, koj mus download los na, yog koj siv xov tooj na yom, lub peb hu tias CH Play yom, koj mus hauv no yom. Ces thaum koj mus txog hauv no koj yuav mus ntaus tus ntawd hais tias ib chim no yom. Tas ces koj saw, ces nws yeej tshwm no yom, tshwm lub ntej hlo ntawm no yom. Ces koj nias mus rau hauv lub ntej hlo na. Koj nias mus rau hauv lub ntej hlo no ces koj mus download los na. Koj download los tau ces koj los qhib tau yom. Thaum koj los qhib tau rau nws nyob rau hauv koj lub xov tooj na yom, nyob li no yom. Ces thaum koj nyuam qhuav qhib xwb ces lawv kom koj nias koj tus channel rau hauv yom. Koj nias koj tus channel rau hauv tag ces nws yuav tawm tib si koj cov video no na. Cov video nyob rau ntawm no yom, tawm tib si no yom. Zaj twg lawv saib puas tsawg, ho muaj puas tsawg qhov lawv sau ntawv lawv comment rau koj kuj tshwm, muaj puas tsawg like ntawm no nws kuj tshwm si yom. Ces piv txwv li yog hais tias koj saib koj zaj video no kom seb uas lawv tuaj saib koj zaj video no puas tsawg lwm thiab los yog lawv tuaj comment tuaj like rau koj yom, ces koj nias mus rau hauv no yom. Koj nias mus rau hauv lawm ces thaum ntawd ces koj pom no yom, nws muaj puas tsawg zaj lawv comment rau koj yom, ces koj mus txav rov qab no, koj xauj ntxiv li no ces tus twg yog tias nws tsis tau teb koj li tus no yom, ces koj thiaj pom yom, ho tej tus koj twb teb no ces twb yog cov koj pom lawm yom, ces koj mus teb lawv li no xwb. Ces thaum ntawd yus mam sau ntawv no rau lawv, ntaus ntawv no rau lawv ces yooj yim tshaj na. Ho yog tias koj mus saib tom YouTube uas li qhov no yom, koj mus saib tom YouTube li no xwb no ces nws yuav tsis pom tag na. Koj mus saib tom YouTube li no ces koj mus saib nyob rau tom YouTube no yom, ces koj mus saib rau ntawm qhov uas cov ntawv lawv sau sau tuaj no na yom, ces koj kuj pom lawv sau ntau ntau tsav ntau yam li cov no na. Tab sis mas nyob qhov no yus pom tsis tag os. Ho koj mus rau hauv zaj video no, koj mus saib hauv koj zaj video yom. Piv txwv li kuv ib zaj video no, es kuv saib no, kuv nias no tag rau hauv lawm los kuv mus saib los nws kuj pom tsis tag na. Lub sij hawm no ib yam yus mus saib yus video uas lawv tuaj ntaus ntawv ntawv no na yom, ces yog tias yus saib ces nws saib tsis tag na, nws tsuas saib me ntsis ntawd xwb. Dhau ntawd lawm ces nws kuj pom tsis tag cov ntawv uas lawv sau rau koj na yom, es nws sib tshooj sib tshooj lawm na. Kuv ces kuj tsuas paub li no xwb, yog hais tias koj ua tsis tau no los koj mam li rov qab nug dua, kuv mam qhia dua koj saib seb saib puas tau, yog saib tsis tau ces mam li ho xav tswv yim nrhiav dua lwm qhov seb saib puas tau rau koj na. Yog hais tias lub sij hawm thaum uas koj saib ntawv tag tsis pom na yom, ces koj rov qab mus hauv koj lub YouTube na. Koj mus saib hauv koj lub YouTube, koj mus txog qhov no yom. Thaum koj mus txog hauv, koj mus nkag kiag hauv koj tshooj YouTube na. Koj nkag mus rau koj tshooj YouTube nws zoo li no yom. Ces ib yam koj zaj video uas lawv hais tias lawv sau ntawv koj tsis pom na yom, koj mus tshawb qhov video ib yam piv txwv tias ib zaj ntawm no yom, ib yam kuv piv txwv tias kuv ib zaj no yog cov video uas lawv sau ntawv koj tsis pom lawv teb rau koj no yom, ces koj nias mus rau hauv yom. Koj nias mus rau hauv ces thaum ntawd koj txav rau nram koj cov uas ntawv lawv sau sau rau koj na. Koj txav rau nram cov ntawv uas lawv sau sau no rau koj ces koj nias lub ntawm uas sab xis koj ntsia ntawm koj lub xov tooj nws muaj ib co no yom, qhov no yom. Ntawm qhov cov ntawv ob kab ntawv tawm los no na. Cov ntawv no yog ntawv Nyab Laj xwb koj tsis paub tab sis mas kuv qhia seb koj puas nkag siab, koj nias lub ntawm qhov ntawv tawm los na yom. Ces koj nias kab ntawv hauv qab na, koj nias kiag rau kab ntawv hauv qab. Ces thaum ntawd ces koj txav no rau nrad ces koj yuav pom cov ntawv lawv sau los. Koj pom cov ntawv uas lawv sau rau koj yom. Thaum ntawd koj pom cov ntawv uas lawv sau rau koj na yom, ces koj muab, yog hais tias koj pom tsis tau tag ces koj nias kab ntawv ntsuab ntsuab rau nram qab no yom, ces nws hais tias xauj ntxiv mus na yom. Ne ces koj txav ces nws rov qab mus nram qab ntxiv lawm, mus cov nram qab lawm thiab. Ho yog hais tias thaum uas koj saib ntawd tag tsis pom ces koj saib tom qhov uas kuv hais ntawd thiab, ho tod mas saib nws thiaj pom zoo tshaj plaws tag nrho na. Ho ces qhov no ces nws saib tau cov uas nyob uas lawv nyuam qhuav sau kiag rau koj tag nrho ntawd xwb na yom. Kab sau ntawv saum toj no, kab sau ntawv no ces lawv hais tias yog cov uas nyuam qhuav nyob saum toj xwb yom, hais tias cov nram qab no ces lawv sau kab hauv qab yom. Ces yog hais tias koj saib no saib puas pom, yog tias tsis pom no ces mam li saib dua seb lawv ho yuav qhia kom yus mus saib zoo li cas na. Ho tias nyob rau hauv computer mas nws saib mas nws yooj yim saib heev, nws tsis zoo li hauv xov tooj na.